Pelangi, pelangi, alangkah indahmu, merah, kuning, hijau di langit. Lihat kebunku penuh dengan bunga dan cemara. Eh, ado Kulin tu. Kulin! Yo, Bro. Pai main tampek si Agus, Wak. Kalau iyo, dulu lah lu. Tunggu sang Kulin sinan lu. Adih, dih, dih, dih. Abang tunggu situ yo. Tungguan deh. Mungkin biaso takicuah di lantaran wak engak dio. Bilo ka sudah baliak ko kah? Ah, ini tangah hari. Ah, kaki sudah lah, yo. Tarong tu jatuah tu nah. Nah. Panjang tarong, eh. Eh, ka manjadi tarong ni, eh. Patang parak lado, habih dek kambiang. Tarong ni panjang-panjang, Pak. Mudah-mudahan lah. Sawo pek awak, eh. Eh, masalah tu kan surang lah. Pondok kan tu, ya. Uang lah. Layu, layu. Tapi kami mana? Indo. Oi. Teduh lah. Paneh tu harinyo. Yo. Bataduah lah kito dulu. Lah, ko itam tu lah. Yo lu. Ari paneh. Taruang ko bi rabah sado. Disiram lo dek pupuak. Banyak taruang. Tah baa lah taruang, pupuak lah barangkali pupuak den lah. Ndak taruang tadi ni tagak. Lah, iyo kadang-kadang tagak, tapi pajatuah. Layu ah, Maya. Layu asan den. Samo. Banyak ni. Ha, taruang keno aluh-aluh Pak ni. Udah itu kareh tu. Iyo kareh. Eh, cubolah. Ndak picayo. Nah, bengkok Pak den. Bengkok-bengkok anu tu samo tu gara-gara lado tu. Masih lah lado tadi, Pak. Oh, dia macam tu kan, ya? Lado ko dicari cap jarum tagang. Kalau manjadi bantuak baluik, entah bilo-bilo tu. Lai pernah mak tu mancari tuan sia, Pak? Di ma lahia? Aja deh, deh. Awak lah muantau aja nya. Kuliah nak jalin. Ndak nyo di batang. Ka surek-surek entah lain entah indak, ndak pernah tu. Biaru. Rancak Gindo tarituang inyo Gindo. Lah gaek lah nyo tahu, suak malu bana nyo, mungkin ni lai. Bisa nyo ka batanyo ka amak nen. Cubolah caliak amak tu. Pangkalangan tu, pangkalangan laki-laki. Perhatian lah. Panjang situ dia ko lah. Sini. Mak lu den caliak lah. Ah, situ. Baturuik je darah mudo ni. Baliak lah kito lah, sarancua ari siang. Bisuak dah sambung lah, ya. Kecek laki-laki, cek. Cubo tanyo urang lah. Mak, Mak. Tadi den pai jalan ka sinan tadi, ah. Kecek amak aja tan, cek. Iyo lah, kecek ka ang, Pulin. Tu agak-agak cito dia, tak apo-apo cito, eh. Urang tu nak ado karajo. Kaki mak babulu nampak den tu, ah. Kok kan jadi dak lain ya, kok. Iyo, den doh, punyo amak ni ko doh. Ah, di den ko. Ah, di den. Mak den. Pulin. Oh, indak, den. Pulin anak saya. Indak. Marilah sabanta. Pulin. Sabananyo Pulin ko dari Thailand ko. Ambo bawa kamari, Pulin. Pulin. Indak, den. Pulin. Marilah, Mak, caritoan. Jadi, ko carito sia den sabananyo? Pulin, walaupun Pulin bukan dari susu amak, dari susu kabau amak gadangan Pulin, Mak. Tapi amak sayang ka Pulin. Mun iko baleh amak Pulin. Dasar anak, anak tahu ni untuak, anak ka jadi urang ah, Pulin. Kalau baitu, Pulin, den kutuak jadi abih. Tidak. Ah, den kayo. Den kayo, den kayo. Kayo, den kayo. Tarong tadi ni tagak. Nah, iyo kadang-kadang tagak, tapi pajatuah. Layu amak yo? Layu asal. Samo ae tu. Panjang lah iko. Ha. Tarong apa? Cek kacik bak dah ni. Eh. Apo nah? Jadi, akibat yo ulu ah. Bulu-bulu kan, bulu kan. Yo, ni doh, gamak ni ko doh. Ah, di sini ko. Ah, di sini ko. Itu ni tak apo-apo situ, eh. Urang tu tak ado karajo. Ah. Sabananyo Pulin, marilah anak. Tidak usah dibuat Pulin. Nanti orang tu. Pulin, kalau baitu Pulin.